юридический науколарының кандидаты Геннадий Тюндешев пістің чонның тарқынының әр үсті оқысы қарыпсығын. Амданың кестігі кендізі қақас чонның кертінзіне чарылча. Кристиан, я хожу на Кубизе, вот Европа до полуса, но Олар Шарл Загапастапсханар. Хазналар, Куб Хазна Полпахан, вот Римская империя Пахан, она ходи, Куб Хазналар Полпахан, и идёх мусульманство, да. А тенгрианство, улама, ул, писты ходит Ашаб Захитрулар, тенгрианство, что ул, верование, ул, фактически Тюртинджи, мировая религия. Ильба Киртинстерн Хабас до Топкиндеде, тигрянствоның тіліне, культурына паза чонны қайрылып қалыр көзі көзілче. Олық түстіпістің чонға, он тұпсылғын кертінізін айленарға чөп ерілче. Бүн көкінді аның законларын санығылы кізлер білчелер. Христиан шерінді кішон, и тенгриан шерінді кішон, ол аринче арон пасқы кізлер. Мұнды олы ханға салыны ұсханнар, ол неметтер аны етербіз. А тенгриан шерінді хан тізі аның сөзін сеткіп, амалызып, аның сығаршалар, шоқсын сабы шоқтадың. Илбі кертеністеріні қабызы түп кенде 1000 экземплярлығылы сығарылған. Чаның танысқын кізі, тегрянстывының таңмалары пістің кейбірлерді қалпырғын сезінір.